Kardom Nili Hill Sims Karbiang Long Tham Bang Piding Merong Hangpi Non Birdang Tom Ben Arjupon Iksenen. DPC के ASI हेमाथेंगनो APHLC amai phu je ai kathar pen lam ke jai ke ingkoi rapli asong ke damtang ningkan surihini ra presir ke paningkan pensi pawe detlo APHLC asong si amahang patheklo APHLC asong sengsi ong dong arong pen APHLC along dolo pusi kathara sang ho pen ningje pon ingkoi rapli alom ke UKSA anchot lo pusi ningje pon lasi song ingkoi rapli ke avelo pusi APHLC amai puje ai kathar pen ningje pon nili ti pu ta le congress anti ticket ya vote ki anali uti nili ti lati opinion student atu sana IPML student jombang ali uti man kapre atu ala tu UKSA tu uti pu ala tu ke ala tu ke UKSA tu ticket mata ye ai kathar ta pulo itu mah vote an ke congress kan dia ni kan nili Lason nili tu joy sama tiada lason dokong lo, munit tentang kemampuan dokong lo. Lagi 24 plus organisation pen APHLC yang bom, kacira mate, kacira re alam, aput pen aput, kelang bom ini. APHLC keseng aput, bantu alam, nili tu teklang apple, kita penangan akan atu. Bangso alam kamanggu dolang laki iklan itu boleh nampak le. Lanon kita APHLC asong hello APHLC sing se asang 24 plus organisation asong le. Akoi ingkoi raisi 2019 Army Pancake nili tu 24 plus organisation pabejat le. Apa beda akhir ke lalu kita tiga schedule implementation committee SSIC atau Japon si schedule andeng di sini andeng so proxy pen Karbi Anglong Autonomous Council indik asai ki claim pen council voter list kaselam aron council methang si selam nangji kusi kesong lo kijut ke high court Guwahati high court man ke do Guwahati high court pen hukum ta wandet lo ahok pet alam ke hukum ke wan nangji ta akin nang awik artikel 6 schedule si kipulo seta high court pen hukum wandet anta KAAC Karbi Anglong Autonomous Council atum aron selam ledet High Court atengno kang saya hutta Karbi Anglong Autonomous Council atum ke aron selam nangi usi lam nang dandun ini tum adet ke democratic aron pensi kacari democratic aron ateng ke election ke hai atum si aron kaselam ajak kong dojok KAAC along ke election ke hai atum si jat asai ta claim long chok lati high court ke KAAC aphan si aron selam nangji u tipu Karbi Arab katini atum an ke aron selam ra keki atum amen voter list pen ing than et nangji u aning hangpik jongsi selam nangji pulote election akut aron kaselam kangtung te atum aphan vote jok jedet ra perem bek nangji lapen kaselam kangtung atum aphan ke doan a election la KAAC election sekali MLA election MP election anta pihak ket nangji la puson democratic constitution around do apotsi 24 plus organization atum king vai temesi ke kroi sa si 24 plus organization ke pridak le song in koi rapli ke pridak le pabe det le lapen
La alat All Party Hill Leaders Conference APHLC pu isi a political party sing that le APHLC ke sing ke election asai ke claim aron kaselam kang tung apo 6 schedule ating pen election asai ke claim aron selam note ke atum amen council voter list pen in than et unpo ke atum council election along vote ke job ajak ko avedet note MSC EM CEM MLA MP minister atum aphan anta long lipata sakori job card ration card hey nang pipete vote nang job ji uhedi la ke atum karbi asongja atum aphan her long lelu ke her ji ajak kong avidet ko anke karbi lapen inglong arat along vi ke rai unpo 6 schedule ating pen inglong arat aphan ke lang chok unpo la potsi song in koirapli pavedeksi 24 plus organization pavedeksi APHLC ke sing Arkoi in koiraisi Surihini rakreser ket arni Rangsina sarpo Meya hem arlo Si APHLC rat ang no pangdakla Labangso arni apran 24 plus organization Song in koirapli along Kedo Kado kawe asong ja atung APHLC along si jo etla APHLC along nang ke do dundeke United Karbi Students Association UKSA atum anakla song ing koirapli atum ang bong pen penangan asong ke APHLC ke sengji alam klang kle aprang pensi song ing koirapli 24 plus organization along pen keterek etluk lasi 24 plus organization puke amen chok asong le 20 asong le inkoirapli kenadam kedo kadi arkoi inkoiraisi surihini rakreser ke arni api penke UKSA penke APHLC ke hangta kacera awe UKSA United Karbi Students Association ke Lo Charlie Asong Chok Political Party kali lasi alam litum aphan APHLC along nang kerap dun not puke pu nodak le lapen alam litum ta nang dun dedet le Karbi ang long rong asar amay kara lapen Karbi rong asar amay kra atum ke social organization monta political candidate apotsi alam litum aphan APHLC along nang dun not buke APHLC atum hang waret ke enodakle seta APHLC ke 6 schedule acting pen inglong arat atum aphan pen kewang inglong arat atum aphang pen kewang bon kacari aron traditional administrative system kapering to asaisi declan la potsi alang litum aphan ke APHLC ke ki un an ke kerap dun bom lu la pen kerap dun bom gila herang ke la pen birta ke to atu kado kawe aphan chorolo nang litum hello democracy acting kantang green atum lo kaldong IAS retired president APHLC Dipu 21 sini lahir
Karlitang sumila rong hang pia phan adai kabi pin pen focus board hakur la pen aso potom bahini cholang rem det pen apran armu det alam apu thak karbiang long arat aning kipung la pen anpar ta angtan pen justice ke hang kachesong dode sangse lason thak thaksi patumi ni phai aru kep arni letho ta phulimi constituency arlo rong tukong men hanse long hi teron la pen rong tara terona rong thomarat chilangsi Khai trokra trokep apor minur kaidun si chikimo dun pen ningki pungpen karlitang sumila rong hangpil apran ke damnang kokke methang karbiang long lochar li hem school than bang towar melang kabe det ajoksi kengsang ahem bidun pen alang li apran damnang lo pusi klengsar po gobining ti ahin pen lamthel jaipon laso ajoini si alang li sumila rong hangpi aphan ha khiluan mate nogon bang astuhem stame kengsang sohem stame bidun angkok lo laso joini si alang liphan sinek hulupen alang liphan apran armuder lo lasi laso puthar ilitum ahok bera kangsai mate justice long litik ilitum kadu kavikar benglong ara litum chisong bom nangi alang litum phan apran armur mitik ilitum chisong bom nangi kali puti mo office stame ilitum according jir nangli pone nili pone komat angjir komar su pone lasi laso no si ilitum ahok bet kangsai apran armur mitik puti akaprek tu sami molason cuma thai gom pola ilitum justice ba long litik ke nilitum kachisong ton pon ilitum kar benglong ara do anben stame lasi kadu kawi apia po tamane si awareness pachinilam the bangela lo ilitum lo pacharli phan usomar chu bidun poi festa militum la kengsang soem bangilitum un ange ki bidun da defense ilitum hin basame chunung ripon pado mithangkar behiana bang lale ka program stame kengsang soem bangilitum ki bidun da defense kadu kawi ta pachinilo lapen council along ki the ki ding atum stame la kar benglong atok anu towar melang kawi school kawi lasi lahai long kadu kawi kan school ki pi defense nile tu hen stame chuning ri we won Bornirja constituency ke parlo Bornirja malom temon thepik lapen RW ke the ke banga jok ahem rit kana hok dun Ronghang rongbong rongarat karbi richo ar nam pharo atum an karlitang somila ronghang pia pharman horbong ar nam kipupi karbi richo ramsing ronghang pen jalinsi sinot miji pin kumar pen danglok biri ar nam karklia pai biri athengno ni hanganat pangno ponsi ar japsar horbong ot kraipen karlitang somila ronghang pia phan cholangrem bahinia bang phua phan kokthat kapa piwek jia phan horbong ot kraipen horon pon Aparok, kami dah ini dah kaculang rem aparok hal itu arnam di dunia pen itu kapi ni ya fasi itu kehoron po itu horon sesarang deh. Pinya birta lapuan si kantong pon iklo domi thak ni